Jakże była zabajtla, to mi porząd dawali jako kieszynki książki. No ja to dziś rozumiem, bo ja dzieckom robię to samo. Bawitka, dziecko się pobawi, cieknie do kąta, ustawi. A książka, zwłaszcza papieżano, to już godzą do pokolenia, które słucha audiobooków, to jest taki kontakt, że zawsze się idzie zestawić, coś się wyobrazić, ale chciała o czym innym. Ja dostawała rozmaite bajki, właśnie polskie, bajarka opowiada, baśnie braci Grimm. Wy je wszystkie znacie. Jakby się tak was spytać, nie, jako bajka pamiętacie, to może mi tam pora opowiedzieć, a Andersyna jeszcze było. Ale wiecie, jest jedna książka, jeden zbiór bajek, który wywarł na moim życiu richtig takie piętno, że ja do dziś, jak ktoś mnie o coś pyta, o jakąś porada, o jakąś mądrość, to ja zawsze czerpia mądrości z tych bajek. Kocie, patrz się stracić. I tu chciała podziękować mojej cioce i wujkowi Karkoszom, Małgosi i Jasiowi, bo oni mi tę książkę podarowali. I ona miała strasznie dziwny tytuł. Król Jęczmionek. To był zbiór baśni serbskich i chorwackich. I ową przy tym żeleźnioku, a zaraz ci powiem, co to sam jest. I ową przy tym żeleźnioku opowiem 3 takie bajki. Po jednej na jeden film. Jakbych się was spytała, chcecie długo żyć, to każdy powie ja w zdrowiu, szczęściu chcę wiele. Ano 200 lat, 300 lat. I o taką bajkę przeczytała o takim starcu, a to był ten król Jęczmionek, zaraz wam powiem. Że ten król Jęczmionek to był taki, wiecie, po Irlandii to się smykał taki starzec, nie wiadomo w jakim wieku, na zielono obleczony, w zielonym kapeluszu i kto go trafi, a czasami by co powiedział, to on te życzenie spełniał. Jest też taki film, który uwielbiam, nazywa się po polsku Ale jazda, ale oryginał to jest Interstate 60, czyli stanowa 60. I tam też jest taki chłop, który pyka z fajki i spełnia jedno życzenie. I ten król Jęczmionek trafił takiego jednego chłopa, który miał takie marzenie, żeby żyć 500 lat. I ten król Jęczmionek mu padł tak, wiesz co, ja ci przaja, ja cię kocham, ja ci spełnia drugie życzenie. Jak ci się to zmierznie, to mnie zawołaj i ja cię wezna na tamta struna. A ten chłop go, no nie, mnie się to nie zmierznie, mnie się to nigdy nie zmierznie. Król Jęczmionek go do mąż umie te drugie życzenie. Ja go do ja, i no ja cię proszę, żeby to było w zdrowiu. Chcę żyć długo i w zdrowiu. No i ten król Jęczmionek tam psztyknął palcami, czy co tam te czarowniki, czy w to jest robią. A rzecz się dzieje na początku XIX wieku. No i on, wiecie, pierw zaczynają na jego oczach umierać jego kamraty. Nie ma się z kim pogadać. Potem, no jego rodzice to już dawno, nie? Potem jego dziecka, jego wnuki. On urósł i jest bez kolegów, bez familii, a świat płynie naprzód. Nastąpił okres industrializacji, on uwidział pierwszą lokomotywę, pierwszą bankę, przestraszył się ją, bo fukała dymem. Uwidział chłopa na kole, pierwszy raz takie koło widział, a to dopiero było takie, wiecie, takie byle jakie, wielkie kółko i małe, bez przerzutki.
Potem już nastąpił okres prądu. Nie trzeba było zapalać świec, no pstryk i były te mirny. I on zaczął widzieć, że albo on coraz wolniej żyje, albo ten świat coraz kocie z tego zegara, albo ten świat coraz szybciej pędzi. I ani się nie miał z kim o tym pogadać, bo ta ludzie, one byli z tego okresu, to onym to nie było dziwota, że ludzie na kole jadą, że radio, że banka. I tak szą przez pole i se myślą. Ten król jęczmionek miał rację, ale czy on aby jeszcze żyje? Boros uwidział, że się jakiś chłop ku niemu zbliżał w kapeluszu. I padł do niego: nie widziałeś króla jęczmionka? A król jęczmionek sobie ten kapelusz, ten chutek i mu upadł. No i on też poszedł z duchem czasu, nie miał korony, no kapelusz. Chcesz mi coś padać, ja? A no to ja, mierznie mi się. Weź mnie.